Boum. Wakomori watukufu. Tsika tsandisa direct, sha pvwaka problème. Tsizia, nami ngamdjo kaya ye direct inu, ngamwifanyo wakati ikao ufundi wangu nge en ligne, harumwa ye darasa yahe Ustadh Said Mohamed Djibril, she message inu nge très important, nifanye wakati ikao zindji na zindji yabidi djeri zambe pvanu, ya mwanama ikao hanipara ikao wanadamu pia ngwadjo mwishiya pvanu, ikao woyi garde présidentielle wa Imamu Azali, wa Madame la Présidente, Première Dame, ikao hanitsaha mimi Thuram, nidje yadje yarongowe pvanu, Wakomori pia wamwishiye, wi Nasser Swalihi, ha message hari yaishiya ye mhuu wangu Hadji Mbaye Swalihi, yaka umrongowa ikao hamkaza ndrabo. Yeye mwananyasi woyi Zube, ikao haono ya ukaya ngudjo yanipare mi mwananya, yafanye yarongowe, yarongoze wanadamu wamkaza ze ndrabo, haswasa rongoze Hadji Mbaye Swalihi, hauka ze ndrongo ikao ndo yamba hazifanya, hau yakazwa ze ndrabo. Kadja hadisi ndaye na mndru, wala ze ndrongo ikao Hadji Mbaye Swalihi yazamba, ngudjo yo pvanu yadje yadjihaniye, yadje yarongoze Hadji Mbaye Swalihi. Nana ngamina message, wakati ikao ndjo ka urongowa, tsena, nirongoze eze média za Komori, nirongoze nane owa Komori, nirongoze ne daula Komori, nirongoze ne Mec de Comores. Mec ikao ngiyo yapvo, haudhulumu, haudjihupviya, hautoma pvo shoni hao. Wakati ikao Wakomori wamnikani confiance. Sha ngamdjuwazo ukaya ridja ngaridjo ulawa. Ho henda na udhulumu mwanamshe hatru, ikao wo mwanamshe hatru, fundi Fahardine hafanya intervention ya wanile mwanamshe hatru woyi. Ngapvo média zindji, ze média izo, izo média za Moroni. Ngapvo média zindji na majournaliste wendji. Katsudjuwa ukaya epvanu wowo kwatsubuwa zihanyo waonesa. Hauwa, oudzirongowa ukaya, mimi Thuram, mi nde mwinyi wanile mwanamshe Mkomori. Eza hundra mwanamshe hatru, yazalihana harumwa mdji wa Moroni, yadhulumiwa dhahabu yahe. Ne Mec, ne le shirika la Mec, ne directeur waho Mec, ne ma responsable waho Mec, ngaridjo dja riwarongoze harumwa nukta ya pvili. Rambiye ze média ne majournaliste wa Komori uka la plupart yahao, ce sont des gens. Ce sont des gens watsona hata roho, watsona hata imani. Waono ya ukaya, horenda mwanamshe wa mndru na mvuza mwanamshe wa mndru, iyo tsi ndjema. Ngaridjo udja djeri zambe. Eza raru ngaridjo hudja ha mwanamshe hatru, wi Djibril Swala. Boum. Yanipara yaonesa taabu zahahe. Ya mwanamme wahadisi amba ngudjo yamlole. Ye mwanamme uwo wahadisi mwanamshe hatru yakaza usiku. Le date lakaziwa uka ngaridjo lolana usiku kadha. E mwanamshe yadja yafanya harama. E mwanamme yatsuhenda. Hatsaha samahani hakaza na usiku wa pvili, uka ngamdjo udja deuxième jour. E mwanamme yatsuhenda. Zitabishe mwanamshe wakati ka mwanamshe hafanya harama, she zimtabisha uhindri. E mwanamme kadjenda, sha ha continuer djuma umpara na umdéranger, ngaridjo udja djeri zambe. Watukufu wa Jamalifu. E message yangu inu, ngamrongowo pvanu, haupara mwananyasi, de sa propre bouche, woyi nde garde présidentielle. Ikao yaka wahe mdrumshe Azali, Madame Ambar. Ikao nge hunu manga. Ngezimtabishao, boum, mbo madji. Ngazimtabishao wakati ikao e mwanama woyi haishiya intervention ya Hadji Mbaye Swalihi yaifanya, ye mhuu wangu Hadji haifanya, ye intervention iyo yitouché omdji wahe, yitouché ye Komori, idérange wanadamu wontsi pia, idérange mwanama woyi haono ya ukaya, vaut mieux yanipare. Yadje yarongoze owa Komori, yarongoze Hadji Mbaye Swalihi. Pvanu narudo karadhi, wandru watsude djirenda, watale, wadjizitale. Mndru yarenge yafanye information, mndru atsudjudja dola hitima. Leo namwishiye mndru de sa propre bouche, yarongoa ngwandru waamini kauli hamba djao. Sha ndo mndru atsishiye mwambo wa mndru. Mndru hadja harenge hazamba. S'il vous plaît. Narike wanadamu wandza ankili. Ngamparwe mwanama ikao hanisupplier, hanidemande. Thuram, ngamhusupplier, s'il vous plaît. Mi tsidja Farantsa nyumeni. Ntsina uwandzani wa upartager makalima ndani na mndru. Hulewa. Ye mwananyasi zimtabisha. Katsuhundra ruku ya siuha. Hambalibala wandjia harimwa e famiyi yahe. Wakati kao ngoneso ukaya kadjamba ndru ndrongo, kadjahadisi na mndru, e makalima yambishiha. Hosoni mwa mwangu Hadji Mbaye Swalihi. Ye mwananyasi woyi, ikao ye garde corps, haka garde corps wa Madame de la Présidente Ambari, zimtabisha, zimdéranger. Hanisupplier ili nimpare mwe telefoni yahangu, yarongoze Hadji Mbaye Swalihi, yarongoze no wa Komori. Izo ndjo kwandza na mi narike radhi rike wanadamu wandza roho. Rirentsi ze polémique. Eka mndru ngwandzo afanye buzz, yaishiye mwenye message. Ngamparwe mwanama wa Komori watukufu. Raha ne djadja harumwa e sujet ya Homek. Ngamparwe mwanama ikao yo udjulwa he le dzina la Zube. Ex garde corps présidentiel wa Madame de la Présidente Ambar, ikao katsuhundra ruku zimdéranger ha makalima yambishiha, yeye mwenye ngudjo yarongowe pvanu. Wakati ikao mimi Thuram ngami harumwa e appareil yahe, haukaya mndru kakaza mndru ndrabo, waleka mndru ngurongoa makalima, na ndo yarenga ne mwinyi. Uwo ndo ubinadamu. Mimi ze message nko zamba pvanu pia murenga ne wenyi. Murenga ne wenyi. Mi kaishiya na mndru pvangu nadja narongoa. Sha murenga message, oui mon frère Eliane, ne mwinyi yahamba. Wakati tsidja tsirongoa. Ngamdjo uremwa hitima hunu pia. Eka pvanu ze hitima raka mdjazila. Ngamparwe mwanama mumwishe nyontsi pia, ye intervention yahe, ne zamdéranger. Wakati ikao ngudjiamini ka katsina mndru yahadisi nde naye hunu. Hadja manga kadja compte yandjia harumwa réseaux sociaux. Wala kadja compte yaparo rongoa mbapvi hanu. She sha tsonga leo yarongoa nde intervention yaishiya, Hadji Mbaye Swalihi yaifanya. Ngasi harumwa ntsi ya droit, sha eka hula Komori. Mndru hakaza mndru ndrabo, mndru adjore mndru nkubuliyo za nkode hata. Hunu ngasi harumwa ntsi ya droit. Sha eka Komori, winadjia. Yeka Komori, wallahi na Mnyezi Mungu, mwenye ureumba, mndru hadjo tabase mndru, mndru hadjo timizi mndru. Ngamparo mwanama ikao hamba nimpare. S'il vous plaît, ndjakana wakati ufanya direct, sha ngiyo très important. Ye direct inu, nimpare yarongowe pvanu. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Yesuya. Salam, alhamdulillah. Sabu ngawe mnono hau? Ngami mnono, alhamdulillah. Ngami en direct, hunipara, hunsupplier ili udje urongowe, ha ndrongoo zambishiha, wakati ikao, rangu wakati wadja Farantsa, kutsina média warongowa, kutsina mbapvi hanu warongowa, kutsina kalima walamba, huishiya makalima yambisha na Hadji Mbaye Swalihi, zihutabisha wakati ikao wewe ngodjo djiprésenter, Wakomori wadjuwe mwanadamu ikao ndeya mba ngwandzo yarongowe pvanu, ha intervention yaishiya Wakomori wadjuwe, ewe mndru hindri ndo rahadiso ndasi naye pvanu. Boum Hassan Issa le négociateur. Bon, ngo hadisi ndawe na Joubert Moussa. Ngodjoraze salamu zaho mtukufu. Assalamu alaikum. Handani ngamtsao ze samaha. Nyi tsi mndru ya lazimike tsidja harumwa réseaux sociaux dja tsirongowa, hau dja tsamba ndrongo tsuna hata mana. Sha, eka leo tsidji permettre ndje nirenge intervention wapvasa, ndeze ndrongo naziona Facebook, nazishiya Mbaye Swalihi yakauzamba. Ngodjo djiprésenter be wakati la rukwa djashi. Mi mpanda, udjulwa hele dzina la Joubert Moussa, ikao tsivumbulwa harumwa affaire ni Mbaye Swalihi, wo usiku wa leo unu. Donc, ikao ni permettre ndje pvanu leo ndje nirongoze Mbaye Swalihi, Ze ndrongoo ikao ndo yahamba, nizihane katu, ze ndrongoo yazamba, nirudi nimwambiye, ukaya rentso unafiki wahe, ne zindrabo zahe, mimi tsidja hunu katsudjuwa tsidjadje, yeka tsi arrêtéwa, katsudjuwa sha tsunga na arrêtéwa, donc yatsende ha raconter n'importe quoi, hamba ndrabo yatsuzidjuwa, hansalise, hasalise wandru. Mbaye Swalihi uwo mnafiki. Mbaye Swalihi katsina hata mba ndrongoo ya kweli yamba harumwa ze ndrongoo zila. Mbaye Swalihi katsudjuwa tsirengwadje. Ngudjo yambe ukana tsirengwa, tsika mi na wanawashe, tsi sisi, tsi heya, c'est du n'importe quoi. Mbaye Swalihi hamuhu tafadhali uziye ze ndrabo zaho. Sinon, eka hudo ndza wendo djumwa pvanu, ye débat ngedjo kanda mi nawe na ridje harumwa mswahafu. Nde mbano ngodjo shinda nihwambiye. Yo nde mbano ngodjo kautsandje ndrongoo ya pvanu sha mi tsi mndru wa hudja ndo babu harumwa ndrongoo za réseaux sociaux na hindrini, sha ye mahadisi Mbaye Swalihi yamba. Mwananyasi Zube, Hadji Mbaye Swalihi, ahwambiya hamba ndrongoo hindri, hwisha ndrongoo hindri za hutabisha. Mbaye Swalihi ngwambo ukana tsirengwa, tsipvehwa ho polisi, tsende tsambiye mapolisi ukana haina usiku ngapvwaulwa wandru Komori ndesha kotsonga ntrawe. Ça, c'est pas vrai. Izo hadisi za ndrabo, katsudjuwa heli mimi nadja hunu. Ngwambo ukana mwanamshe wewe wakati mimi nakorengwa nda mi naye, hapara mapolisi hawambiya. Ntsudjuwa heli mapolisi wako udja pvala wadjuwa nirenge, ntsudjuwa fikira wadje, sha tsidjuwa ukana tsirengwa. Isha tsonga na trawa hunu ndja trawa ukana wakahulwa wandru waka ndrongoo dja, tsitsawa ndje ntsahe maesha hangu namna indrwadje. Donc, Mbaye Swalihi ze ndrongoo hamba piya katsina hata mba ndrongoo yamba pvale ilo ya kweli. Ewa, mwanama. Mbaye Swalihi ngwambo tsifungulwa harumwa 21 heures, mimi tsifanya 5 minutes au commissariat de police. Ewa, hufanya 5 minutes au commissariat de police. 5 minutes ndizo nazifanya commissariat de police, wanambiya nende zangu. Halafu Zube, e makalima waishiya, hau yambishiha, hata wahafiliha, zihuderangeo, namnadje za ndrongoo zinu zahuderange wakati kao hambilwa ka iyo information yanikiwa. Engo amini ka hambilwa hau ngono kaya izo hatsoka hamba. Ye information ntsina hudjuwa nambe ukana hankilwa, hau kadjankilwa, sha hamandzo nambe ukana ze information zitowa pvala piya, zila za ndrabo. Zila information za ndrabo. Eka hambilwa ni mndru wo mndru wa ndrabo hama ndaye, yaka humwamba ndrabo. Eka hende hakantsi hatungu, izo nde ze ndrabo yadungo kantsi yezitunga. Halafu mwanama Zube, raili ye message, ye wewe hudjishiliya, hau hupara hwambilwa nge waka udjadje udjishili. Haina mndru yaka hundjuwa anipara hanambiya ye message, nge tsika hundjiya Facebook niparise message. Yapvo wona ndja Facebook naparise message. Narudi na uhundra ngawe en direct, ika obligé nihupare, niprofite niyambe ze ndrongoo, uka izo ndrongoo za ndrabo, ze ndrongoo Mbaye Swalihi yaka uzamba piya. Halafu makalima hindri wadjo wambiya owakomori ikao ndo wahudungao, wakati ikao ye message ya Hadji Mbaye Swalihi, inu message ikao yarengwa ni Habari za Komori, yapvo message yarengwa ni Habari za Komori, wakomori piya wo uishiya. Message hindri wadjo wambiya wakomori? E message nadjo ilancer wakomori, tsidjo watsaha wake radhi yeka waishiya waparisa information, wasane watunde, wadjuwe ze information zila zila wadje, est-ce que zila information za kweli au za ndrabo avant ushinda wazipartage. Niwambiye ukana, upande wahe mahadisi yanu, eheli waparise mahadisi, waparise mahadisi za ndrabo. Izo kweli tsirengwa, sha heli mahadisi yambishiha ukana tsirengwa, ne heli yamba tsifungulwa. Izo hadisi za ndrabo. Tsirengwa tsiuswa ndrongoo ndzima tu, wakati narengwa. Tsiuzisilwa we hudja hunu dje, tsiwambiya tsidungana nda mi na shefu hudja hunu tsitrawa. Hutrawa na bunduki, ndjatrawa na bunduki. Enda zaho. Ndjambishilwa ndrongoo za sa tsena. 5 minutes bahi na biso commissariat. Ewa, wahambiya ukaya hutrawa, hwamba hutrawa, wahuzisa ka hutrawa na bunduki, hwamba kudjatrawa na bunduki. Basi. Rangu yapvo, wahurantsi hata leranga. Basi tsena zangu. Tsirengwa 14h45, hata 14h50, tsilibérewa tsena zangu. E kalima hindri wadjo wambiya Hadji Mbaye Swalihi? E kalima nadjo wambiya Hadji Mbaye Swalihi, tsidjo mtafadhwali, yado fikiri ze ndrongoo yambao, yado fikiri wandru yawakazo ndrabo. Yaziye upvarivu wa hamba ndrabo, yeka haisha information, ndizo nakandza nambiye wandru waishiliye ze réseaux, ka mndru aishiliye information yashinde yayicontrôler randzi yadjuwe. Eka Mbaye Swalihi hatsonda hakantsi, haisha uka wandru hapvaretwa mndru, hapvuliliwa, hende hakantsi ngutsaho yakaze wandru ndrabo. Yo ntsina ushinda nimziye. Sha tsidjo mtafadhwali parce que ndjaparo isha ndrongoo ndjema zahe, randzi na umbishiha. Mi tso isha wi wahe, donc leo tsidja tsi amini, uka wala wandru kwadjo kumkaza ndrabo, sha ye mwi, ye mnafiki yena ndrabo. En tout cas, wade mhuu wangu, ye tsi mnafiki. Mi ngamwambo ye mnafiki, yena ndrabo, parce que izo yafanya leo tsiweni, tsiono unafiki neze ndrabo, parce que il est un manipulateur et un menteur en puissance. Ok, marahaba mendji mwananyasi Zube, wakomori watukufu ikao ngamridungao raha Zube yedja timizi inu message ikao, hauka ngamina message ndjo kwandza ndrongoze mec de Moroni, ha mwanamshe hangu yarendwa nayi. Woyi, haumdjuwa nyi mnidungao, woyi urongoa pvanu, woyi Zube yapvuha harumwa mdji wa Panda, iho Mbadjini. Ikao woyi garde corps, haka garde corps wahe mdrumshe président Azali. Hadja hunu hafanya djwako ufanya haono ukaya ngudjo yatsahe maesha yahe manga. Baada habaki Farantsa kadja paro heya harumwa média. Na woyi mdru ikao yo baki hunu Marseille. Mi mwona Marseille, suyeshi Marseille, hata mi uye, muka demne haku. Hadja haisha message ya mbishi hosoni mwa ye mhuu wangu mtukufu, Hadji Mbae Swalihi yayamba. Yimtabisha wakati ka wanadamu wendji wampara, haumwambiya Zube ya ukaya ila message hindri, wakati ka orambilwa hu arrêtéwa, hufanya lera za timizi ndraru, iho hasibabu hudjihundru délire. E mwananyasi Zube zimtabisha, iyo kapvatsi na mkeradhi, ba kapvatsi mwanadamu zadjo mdjibiya. Yadjo ishi yange harumwa réseaux sociaux ngwendo na hudja. Ngurongoa ngubabuho. Nguvumbulwa kafanya ngo kadha. Ye mwanadamu djo udaza lo hamba dzadze. Ye mwanadamu tsudjo djuha revendiquer yo hamba cinéma. Ye mwananyasi ngari amino ka woyi parmi ne masolda wasubuti, mawatwaniya wa ntsi. Haono ya ukaya ye maesha ngayo manga. Hundri hwe ridhiki Mnyezi Mngu yamtwiniya. Zimtabisha raili, haishiye message yahe mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi, raili Hadji Mbae Swalihi hafanya intervention, ye intervention iyo yidéranger Zube ne wandru ndaye nana wanadamu walo Komori. Zube zimdéranger haonesa ukaya, s'il vous plaît, mdru natsishe message ya mdru hari, harenge hadisi mbi, narikeradhi ridori ya hitima. Mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi ngodjo nswamihi, parce que ngunifanya intervention yapvo ngwandzo undjiye. Désolé, tsina udjuwa uhutruliya harumwa direct mtukufu. She pvwe ndjo kwandza nambe. Raha ne djanika Zube, yarongoa le kalima lahe, yakupe na ndjani mwe message hangu. Na mkeradhi. Ba ike nde mdrumshe hangu, hawe fiancé hangu, hau mdzadze hangu. Yeka hadjo hamba hadisi yapvo kadja nirongoleya. Iyo ndiye bana kabidi rikeradhi. Na mkeradhi wandru hukana baraka. Yeka mdru haishiya Twiramu harongowa, harongowa ushahidi ka Twiramu harongowa. Ze message niko uzamba mi urenga. Nana unyishahidi. Tsifanya ze intervention za huwanashe wahatru watabishiwao. Nanu wanaume watabishiwao. Mukana nishahidi. Tsi enregistré. Ngo wakati yo tsidja tsirongowa. Na mkeradhi wandru hukana baraka. Mkeradhi wandru hukana baraka. Beka pvala hula Komori. Djoka wandru wanambulane manyo. Na mkeradhi yenu djoka ulancer message. Yadorenga ne mwinyiye. Sha mdru natsidjarenge message ya mdru kalibo shindziani. Yo nde mana mwananyasi zamtabisha. Yaona ya ukaya ngudjo si uhadje raili ye message ya bisha pvala. Hama ye heli ye mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi yaka uzamba. Hama haka ndena Zube. Hama haka ndena Zube. Na Zube yeka dje mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi. Yeka hadisi ndaye naye. Kadja paro mpara. Yapvo mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi. Ngodjo nswamihi ba ntsina ka uhutruliya pvanu. Ntsina uhutruliya. Wakati ikao kudja hadisi ndawe naye. Yapvo hadja pvanu hwambiye. Ya ukaya karadhi. Pvanu mahakama na mkeradhi mtsabe kadja mahakama mdru mdzima. Woyi kadja paro hadisi nena Hadji Mbae Swalihi. Yapvo mhuu wangu Hadji Mbae Swalihi kana ka uheya pvanu yafanye intervention. Yarongowe hama yapvo Zube waye. Hahadisi ndaye naye. Hadji Mbae Swalihi ngena zeni shahidi yambilwa sha mdru kadorenga ushahidi fantôme. Mdru kadorenda makali, erenga makali matsotsi yahe mwinyi. Yo nde conseil ndjo hunika mwana mamba, nibule Hadji Mbae Swalihi yahe. Kana uheya. She pvwe ndjo kwandza nambe hindri. Ye ngudjo heya yatowa ushahidi osoni mwa Zube. Hama apvo hahadisi ndena Zube mwinyi makalima. S'il vous plaît. Haundjia harumwa message yahangu. Haundjia harumwa message yahangu. Ngambuwe, buliyo mwanama, yarongowe le kalima la mwiso, la hweleza harumwa direct inu. Tsi ndjondja harumwa intervention yahangu nimwambiyeni ya ukaya namrieze hitima. Namrieze hitima. Mndru nadorenge makalima ne mwinyi. Mimi kanga mwambo makalima, mi urenga ne mwinyi. Mi tsidorenga makalima au hasard. Ye mana nkosi kuti tsirongowa, tsitoreya wandru, ndapvo ndjoka ya ushahidi ngu. Namkeradhi, s'il vous plaît. Ishiya bo mon frère, tsi ngamuamini Zube hadjika na uparo djo subuti ambe Zube ndiya mwambiya. Hauka jamais. Ngamuamini ye mwinyi hahe ya pvanu ngurongowa. Ekwatsoni amini lo. Haye no intervention ya ukaya kadja. Izo Hadji Mbaye Swalihi yazamba. Hahamba ndrongo za ndrabo. Yapvo Hadji ngudjo fanya direct ya riya yendjeze. Yapvo siko udunga apvo hitima. Izo ndjo kandza mwambe ndo hukana baraka. Hewe. Ripaki yo mswahafu unu ngatsongo soma hitima haina wakati. Rirenge Kur'ani inu ritawaliya. Watukufu, mwana Mazube kanga una kalima la hwendjeza. Oh, assalamu alaikum, ngamina kalima la hwendjeza, ule ukaza kifu. Amande heli wambao, ukana ngapvo wandru wafanya intervention, ukana Mbaye yarongowe. Yenge hudjo mpermettre hadjo rongowa, yambe kambi mi tsiparo mwona he matso hangu, hawe ka haparo nona he matso hahe, bade ka hangu kwa foto la hangu, hau pvona mwona harimwe message na kaupveshelo kana haka. Mwana Mazube, yapvo baki harimwe téléphone, Hadji Mbaye Swalihi, ngamhurengo urongowe. Ngamhurengo urongowe. En tout cas, si wanadamu. Zube nge yapvo, ngodjo mwisha le djilahe, ngamhurengo hukaya ngwandzo undjiye. Je te prends. Sa tsi accepte ngamhurengo undjiye. Hari tsi solution bwa Komori. Hari tsi solution. Ndrongo za ukweli nde kazilawa hosoni mwe mwinyi. Gamil Ikbal, ngamrengo Hadji Mbaye Swalihi tsi accepte. Ngamumlindo apvasa yeye yandjiye yaheya. Wakomori watukufu. Kapvatsi confiance harimwe makati yanu. Itso tsi nde ka nde mwinyi waye. Kapvatsi confiance makati yanu. Mndru natsinike mndru confiance ba ike nde mndru msha mndru. Hadji kutsundjiya. Ngamrudi nihutowe unipare. Tsihutowa rudi nipare mtukufu. Namkeradhi. Ba ike nde mdrumshe wamlola. Kedjabidi umuamini. Ba ike nde mwandzani wa roho, wao wandzani wa roho, wao ngwatsongo urenge wandru wandru washe. Ngwatsongo urenge wandru wandru washe malaho. Yapvo hwenda mndru enda ishi hari tsi ndjema. Hadji Mbaye Swalihi kutsupara, ngamrudi nihutsahe, luone ka ngodjo amdjo uparisa, fanya essayer, ese unipare, udjwa undjiya, nihurenge. Haukaya hufanya intervention ngwandzo undjiye mtukufu. Hadji Mbaye Swalihi. Sha izo ndjo hamba ndo ukaya, s'il vous plaît. Hadji nipare mkana baraka. Ba tsi utsaha ntsu uparisa. Zube nge prêt urongowe. Para, parce que ba ngamina intervention. Nadzo ndje nifanye pvanu ya wanashe hatru. Haukaya ye base hatru ndo protéger wanashe hatru. Watukufu. Badi tsandza yedi anambia bo mama, mama chérie Marie Yusuf. Hadji, nifanyia sinyi pvanu nimrenge. So yapvasa ntsumwona. So yapvasa ntsumwona, katsundjia. Kana uparo ndjia, parce que kana udjua ndjia be ndrabo, apva hapvo ndo pvanu. Watukufu wa Komori, wa Jamalifu. S'il vous plaît. S'il vous plaît, watukufu. Naridorenga ushahidi usoni mwa wenyi. Namkera dhoda hukana baraka. Namkera pvi. Mndru natsudo isha hari hari, mndru atsi amini mndru. Mndru natsi amini mwanadamu itsoka yontsi. Wambilwa message irenge ne mwinyi. Utsirenge na mndru wahambia ndziani. Mwambilwa message zindji hari pvanu pvwadjiri mbandru kadha mwamba na munlawe. Amwandzo mwinyi anambie waye. Ni confirme nikana ushahidi. Mwanama Hadji kutsundjia. Hadji kutsundjia. Hadji unambia kwa ngwandzo undjia pvasa hutwa. Gamil, en tout cas. Yapvo izo ndjo kwandza mwanama Hadji Mbae Swalihi, mtukufu, pare mwananyaho Zube en privé, mhadisi, mhadisi en privé, mkeradhi ze information fantôme, mdrongo ukanizo, mzizie, ukeradhi mdru hukana baraka, mzizie ze information fantôme, mtsudorenga information modja mwazipublie pvanu, ba nganyi hama mtawaliwe mswahafu, djele daula yatawaliwe mswahafu. Hauka gouvernement, neze gouvernement za Komori, izo kazitsu calculer mswahafu. Zitawaliwe mswahafu. Kiram. Oui. Samahani, kana udjua yani pare en privé, parce que mi tsi mwandzani wahe, katsina numéro yahangu, ntsina numéro yahe. Il faut m'appeler en privé. Ntsimnike numéro, baada gamini. Ngomnike numéro yangu sababu ko tsi mwandzani wangu. Ok, ok, boss. Ye tsi mwandzani wangu. Yapvo hudjo handza yaheye pvanu. Kana uparo heya, kana uparo heya apvo. Ewo inda edi anifanya intervention yandzo yandjiye. Hayi. So inga mumrengo. Wakomori watukufu, Hadji hapara ngamumrengo. Ngamumrengo Hadji Mbae. Buha accepte basi urageyo. Samahani basi mi ndezitsesao. Mnyezi Mungu narinike hatima, na mwiso mwema, na unono na swiha, rirentsi ze information fantôme, haukaya watsidoka ko. Assalamu alaikum, le grand notable. Assalamu alaikum, le grand notable. L'homme fort. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Apvo, Zube nge pvanu ngudjishiliyo yeye mwinyi. He makalima wayamba yamtabisha ikao ngu amini ukaya, izo wahamba zo ndrabo. Bon, izo nahamba zo tsi ndrabo, bo Twiramu. Yapvo ngo mrongozo yeye, watsike uguguru, wewe. Non, non, non. Non, non, non. Mimi ntsina humdeya hama nde namna ndeya yapvo. Ntsina humrépondre ha humdeya. Wewe, eza pvanu wamba tsi ndrabo uzishiya nado ndaye. Bo Twira, kundra ntsina timiza intervention. Ok, directeur. Mimi, eni intervention nambao, mi ukana certitude nizo nambao. O wakati rilo nuwo unu, même pas 20 minutes. Même pas 20 minutes. Aux alentours de 20 minutes, comme ça. Oui. E mwanama Zube, haparo wandru, wandru waili. Ikao ndo yawanika ze détails zinu zontsi pia. Ikao wandru proche naye. En tout cas, watsike kalizi bo Hadji, watsike maudo, ha, le mekalizi, la wanu Mnyezi Mungu wanu. Bo Twira, bo Twira, unrentsi wandru weshiye zo nambao rangu. Ok. Ok. Ngasina 20 minutes à 30 minutes. Hapara kawa condamné. Hawambiyo ka wandru nawanika ze détails zanihundra. Nda nyinyi waili. Ngapvo mdzima uparwa na, ni Sam. Na Sim. Ikao nge wa ambassade. Na mdzima wasaya wa hazi ndzima ndaye naye. Ngamumruhusu, bo Twiramu. Ngamumruhusu. Yende yasome hitima. Hadji ndo shila baba. Mara, ni mara, bo Twira, bo Twira, bo Twira, s'il te plaît. Haka urongowa yapvo kudja mkupe. Ah, atsika sha, mimi ngamstehi. Hitima zinu, rats, banyi, rangu hadi ni kamla wasome hitima. Ngamstehi. Ngamstehi. Ye mwanama. Ye mwanama ngena ndrongo ndzima. Ngo amini ukaya hazamba. Ngwaona ushahidi ukaya, ngo wahwambia. Ngo amini ukaya izo kweli ngamina ngamina ze vocal. Ngawena ze vocal za Zube buya. Ngamina ze vocal. Ngamina ze vocal. Ye mwanama, bo Twira, wandru kwatsu shizo nambao. Waishiya. Ye mwanama nge mhara, kadjaka handza, rangu ndapvo tasi kadjaka handza rizambe. Boha, samahani, ze barua boge muhara, hadisi nde nawe. Nde ila problème. Wallahi. Hadisi nde nawe, boge muhara. Istishhada. Maudu bo Twiramu, o wandru mazahidi wa heze ndrongoo zinu. Ya hadisi nde nawo, neze vocal ngaridjo zikaza bo Twiramu. Ngawe nizo wewe, hwamba ngawe nizo. Twamba ka c'est promis, bo Twiramu. C'est promis. Mwana Mazube, ngwishezwa djimbe swali hama. Mwambie atiye ze vocal. C'est promis. Nane, basi ube ngudjibu, himara. Sha pvanu kudjanga tsina rongowa bo Twiramu. Mimi Zube ndjarongowa nda mi naye. Wala mi tsi mdji. Ha? Ye bwana Mazube kudjapara na simu leo, waka umkondamne. Kudjapara mwanama wasaya, wa hazi ndzima ndawe naye, waka umkondamne. Ukawe ndo wandru waili wawanika ze détails. Hwamba hapara, pvahe ngudjibu. Ishiya rangu nahumuzisa suala ngudjibu. Vas-y, Zube, Zube. Tsipara na simu, watasila leo, ho mkoba hangu ulo ambassade. Warengwa wapvehwa iho. Mi nde bana para na simu. Sha tsidjo para na simu nimkondamne mndru alo ambassade na wandru wa mwangantao. Omkoba hangu na telefoni zangu ngizo ambassade. Tsipara na simu ndjo kamdjo nziparise, hamba kuna poro djo ziparise. Yo nde pvanu kona mpara na Ehe. Ye omkoba uwo kodjakana passeport? Ukana passeport. Ehe. Ye mwana Mazube, kudjapara mahamde masihu ya leo yanu waka umkondamne. Pvo yatowa ze détails. Mahamudu ndo, Mahamudu ndo. Mahamudu, mwananyuho wa hazi ndzima ndawe naye, yalo hunu. Yende yahwambia ukati mpare tsiko mkondamne, Mahamudu tsimwambia hindri hata nadjo mkondamne. Ha? Kudjampara pva masihu ya leo pvanu. Hanipara. Pvanu tsi ndawe, pvanu mimi ndjarongowa nda mi nawe. Hanipara, Mahamudu hanipara, sha mi ndjampara. Oha, e hadisi lo pvanu Zube nguhano ya ukaya hwamba Zube harongowa ya ukaya hatrawa hula pvandru ngwaulawawo hifa. Yeye hatrawa, yeye izo ndizo wazamba. Zube ngudjelezo ya ukaya makalima yao kadjayamba. Hayenshi, polisi kadena upanda 5 minutes, nao hamba 3 heures de temps. Izo ndizo Zube yadjihani yao. Oh. Ha, yewa, nde makaulu ya ubahi ndo ka. Hamba izo pia wazamba pvala zo ndrabo. Pia. Yewa, kadjaretewa. Hai. Twiramu. Oui. Mwambie, bwe amba hati ngena vocal ya ukatika hukondamne ze ndrabo izo kana izo ndrabo. Nipare wandru niwambie amba ngena ze vocal ya, tiye ze vocal wandru wazishiye. Oh. Wishiya ndo bwaki. Sambia, ona, botira, pvanu hadisi, apvo déjà ndru ngwelewao. O wandru ngwelewao. Oha, wishiya izo Zube yahamba. Hwamba ngapvo vocal, ngena besoin usikie. Ona, botira. Twiramu, pvanu inde namna haho. Kwa unika mndru mrongoyo, surtout ndami, we kwandza mdjeleze. Ha? Mimi, tsihwambia ndrongo ndzima. Zube, mi tsimdjusi uraya. Zube, ndja hadisi ndami naye. Na apvo ngamdjo endjeza, zasaya. Zasaya ndjo hendjeza. Rangu ndo mlawo hahe Komori. Ayi mara, bo Twira. Izo ngodjo endjeza mwe direct yaho, no? Iyo tsi ndo la baga djoba. Apvo ngamandzo nuhambiyo kaya. Rangu ndo mlawo hahe Komori. Ze démarche pia. Ze démarche pia. Rangu ndo mlawo hahe Komori. Nane namna akauroha. Je suis au courant. Avant yadja roha Komori. Comment je sais tout ça ? Boha, ok, mon frère. Comment je sais tout ça ? Hein ? En tout cas, hauzi ya baba namna intervention zindji, mwana mwangu Hadji wa Komori ngwaona besoin walinde ze vocal wazivumbua. Ona, ona, pvanu izo hana ngwambuka, nguhano kadjatawa dictature. Haritewa djana. Elle était dans le même hôtel na Anima. Amba tsawa omva uwo, ba ikadja tsawa sababu dictature, hadja hunu, ye hudja, hadja hunu kangu ba katsaha maesha yahe. Halafu narambe eze vocal wa Komori ngwandzo wazishiye mtukufu. Eka djaretewa djana. Eyaka sababu yaretewa. Hayi, eyaka sababu yaretewa, tsi nde mwanamshe. Eyaka sababu yaretewa yatrilwa espion, yadje mpiège tsi Anima. Hayi, Botira. Yeye hudjibu. Hayi. Pvanu le kaulu ilo ka dictature, iyo mafitsi. Imara ngu Hadji. Ah, ekudjaretewa. Bo hapva ne hakubali, hazamba pvanu kaya ha arrêtewa, sha 5 minutes, kadjababu ha ndrongo. Yeye mpi, tsi 5 minutes, yeye mpiège tsi Anima. Sha izo ha, idizo sha tsonga kaudjadjia hane, haharaya, hahamba izo hamba zo ndrabo. Ho arrêtewa, ha arrêtewa, sha hafanya 5 minutes. Izo ndizo haraya. Anima ho arrêtewa. Botira. Kutsuelewa. Samba yeye izo ndizo yahwishiya wazamba yamba izo ndrabo. Hayi, yena, na Zambia pvo kakadja ndi arrêtewa. Kadja arrêtewa, ye mpiège tsi Anima. Hakubali ukaya ha arrêtewa, pvanu kutsuelewa. Hakubali sha hafanya 5 minutes iho hendeza. Tsi 5 minutes, Botira. Boha, arrêtez de dire n'importe quoi. Wakomori ngwahulindao ne ze vocal wazivumbua. Arrête, arrête, arrête. Puisque izo nambao, izo nambao nguzidjuo ka zo kweli. Ngudjuo ka ntsuamba ndrabo izo nambao. Boha, badi ngawo iho. Boha ngawo iho nge hunu. Ngamrongoa harumwa téléphone, chacun a le droit de dire. Sha towa ze vocal wakomori wazione. Izo hamba mimi ngamforce. Zitowe, wone ushahidi. Tsihwambiyo kaya, e mwana Mazube ngudjuo ka izo nambao zinu, tsizipvuwa, hapvo yazamba, o wandru wapvo ngudjuo ka ntsuamba ndrabo. Boha. Mais il fait semblant, il fait semblant, ngudjuo ka ntsuamba ndrabo. Ngudjuo ka ntsuamba ndrabo, ha arrêtewa, eyaka humpiège, Madame Anima. Harumwa café. Hadji ngamwelewa izo wamba, sha yeye ngudjihaniyo. Pvanu Hadji mdru kadorenga fikira za wangu. Yo nde pvona zo nambe mhu wangu. Hayi. Badi pvanu, apvo ntsi wo djihani ya kotsu wesa kubali ka ha arrêtewa. Ha? Hadji hani ya kaza rongo wamba apvo piya zo ndrabo. E ndrabo ndazi. Hahamba ukaya izo hahamba ndrabo, ukaya kadjatlawa hula dictature, kadja hadisi daye na mdru, wala kadjamba ukaya pvwaka criminalité, wala kadja durer pendant 3 heures de temps, sha yahamba ukaya hafanya 5 minutes. Izo ndizo harayo. Hadji ngarandzo ze vocal. Ngamu maudu. Nana mi pvangu ndo vumbuo wahambiao ze ndrongo yo. Sababu ze vocal. Wafanya ze ndrongo. Vumbuo fundi wala yafanya ze twabiya zila. Utsi msiri. Aya, bozu. En tout cas, Hadji tso yarongowa, Zube, hudja pvanu, hudjeleza. Hadji. Hadji yasa haroha, hadjitowa, hatrawa. Zube, haurongowa ili djwa uduga makalima madhwadji na ngaruishiliya. Kiram. Oui. Wanadamu ngwao yapvo ngwaishiyao. Hadji harongowa ngwambo kana tsitowa ze ndrongo tsambiyo wandru tsiditse nde tsidjiplenye na onge na vocal. Zionesao uka tsiko djiplenye wana towa ze ndrongo zatolwa. Hadji na piye ze vocal yapvo, au ya piye harumwa ze direct zahe, waro confirme uka midomo ze ndrabo. Wawa. En tout cas. Ok, marahaba mendji mwananyasi Zube, wakati kawe mana wadja pvanu ndapvo za hudéranger, za hutabisha, waisha makalima mendji, udjiniko uaminifu kaya kudja zamba. Yapvo Wakomori, marahaba mendji ngarurontsi yo mtukufu. Ok, marahaba mendji. Wakomori watukufu. Wakomori watukufu. Hahudja harumwa message ya pvili. Hahudja harumwa message ya pvili. Ngamdjo dja ndone mna conseil mtiti upande wa ndugu Hamada Azim. Haukaya Zube Hadji mhuu wangu Mbaye Swalihi, le grand notable. Le grand notable, hahamba ngena ze vocal. Wakomori ngwaona besoin ne ze vocal. Wandru waishiye pvo Zube yarongowa. De sa propre bouche. Hadji hatawa. Oui, mtukufu Hadji Mbaye Swalihi, wende mzee. Wandru waishiye ze vocal. Ikao Zube nde yarongowa, ba Hadji hazamba. Yo nde mana nwambia bo mwangu mtukufu. Huzamba hwamba ngawe na ze vocal, ikao Zube harongowa. Wakomori ngwaona besoin nizo. Yeka kudjatowa ze vocal, s'il vous plaît, bo mtukufu. Rantsi, tsina mbwe zitswa. Ba mwanadamu kangu rongowa yo ulimite makalima. Eka mndru kadja limite makalima, mndru djipvatsa aibu, mndru djipvatsa. Ze vocal hamba ngwawo nizo, ngarandzo rizishiye maudu. Eka wakomori kwadjaishiya ze vocal. Yapvo karadhi bo Hadji, wala eka Zube, ngamrongozo Alinaza, kadjarongoa wetsi mndru wa habitude. Hama ndami pvo na babu hawo. Wetsi mndru wa habitude. Hama Hadji Mbaye Swalihi yako ubabu. Yapvo ka mndru hama ndawo he yapvanu ngorongoa ngodjo kana retard hanami. Zube kana ushinda yarongoe hama ndami. Wa, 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 wa. Haudja Hadji Mbaye Swalihi. Sha Zube ngudjo rongoa, wana retard. Sha mimi ngamdjo kazana parce que mi na habitude. Nubabaise. Yapvo tsika uhambia uka parce que hamba Zube katsushinda yarongoa. Yo tsi sawa. Hauzi, haulawa nu upande uwo, ndo unika owakomori. Wandru na ndo kana ni shahidi za 100%. Hauka mimi kaka mlance message, nikado vumbwa dzina lahe mndru yafanye kiswa, nani yafanyiwe kiswa. Sha, ye mhuu wangu Hadji, hanambia kila mo kudo vumbwa wandru. Mimi ndjadjo vumbuwa mndru, wakati kawo ye katsi vumbuwa mndru dzina, sûr et certain mndru ola ngudjo djantsahi, tula muni vumbuwa. O ushahidi ngoda. Sha Hadji huvumbuwa Zube. Yapvo hayini mwanadamu luna hika. Ngarilindao ze vocal, ngaridi rumwambieni, ngarilindao ze vocal, eka Hadji Mbaye Swalihi, mtukufu mhuu wangu, kudjapveha ze vocal za, wakomori wazishiya, rantsi, ntsi na mbwezitswa, mdori ya ze hitima. Ntsi ndo teza na hitima. Ba ze daula rangu Sambi, rangu Ikililu, rangu Azali, e mara isontsi pia. Wotsorema mswaha fupvi, wali. Amini. Warirende sinema. Yapvo leo kamba, ngamdjo sema hitima. Ngamdjo laamini bo Hadji. Iyo kena unisa kapvo ndeze kweli parce que ça n'est pas cool mswahafu wa Mwenyezi Mungu. Wakomori watukufu, ngamdjo mbapvi harumwa message yangu ya pvili. Ndje nirongoze ye directeur Momek. Nimwambiye ya ukaya, ye Meki ila tsi yaho hawo, ila tsi yahe. Wala ze mali zilo Meki zila zaho Wakomori. Sha ngaridjo raili kapvatsi daula. Ngaridjo ka raili kapvatsi madhwamana. Ngaridjo ka raili kapvatsi mahakama. Ngamdjo kantsi djuma udhulumu na upeu. Mwanamshe hatru yapvo harumwa mdji wa Moroni. Ridjuwa usontsi piya ho udjimlifu. Ikao yo ukosubuti hambe hadisi Ustadhi Fahardini wa Eche. Yahe mwanamshe hatru adhulumiwa dhahabu yahe. Ikao ye dhahabu ngiyo nusu kilo ya puza wana nukta. Nusu kilo ya dhahabu. Sontsi piya, karidja paro ishiya ni média ya Moroni. Karidja paro ishiya ni ze ma journaliste. Rangu nono, heli rakawona nono, yo djuha yo shemeza, yo vumbuwa dhahabu ya mwana Halima, djau, leo ngasina mwanamshe hatru adhulumiwa dhahabu yahe, yapvo harumwa mdji wa Moroni, karidjaona hata mndru mdzima. Mndru mdzima, ni ma journaliste, ni ndo inono. Wadjuha waonesa utukivu, ho widzi wafanyisha ho Meki, ya dhahabu ya mwanamshe hatru, ikao kadja ikli ya rahani ya ngwa ngurengo mapesa. Sha hayihantsi ili wayisurveiller. Wahantsi dhahabu, ye mwanamshe hatru raili katsuhandze dhahabu iko dahoni. Hahantsi dhahabu Meki, ile dhahabu ike en sécurité. Ile dhahabu ike bien protégée. Hohende detsahe dhahabu yahe. Wende wamwambia kwatsuiwona ya Latwif. Kamtsuona dhahabu. Eba ne dhahabu yatsohibwa, ndehe mwanamshe hatru Moroni. Yapvo dhahabu yatsohibwa, nde mwanamshe hatru Moroni. Mdjihundru nyi Meki, juzi mkautowa mapesa. Msaidie Cœlacanthes, kamdjashinda mwatowa mapesa. Mwalipve dhahabu ya wandru. Dhahabu ikao, nyontsi piya. Ola we directeur, ranyi ma responsable. Kamtsonesa hata ubinadamu. Yende hata usiku wa leo, mpvuwe wangu, wende uhanduza he mwanamshe hatru, iho Moroni, wende wahundre mndru mdzadze. Mndru mduhazi ulo yapvo. Mwambi kamwendo mwapvoshe barua. Hauka kamdjadjoriya, horuma wangu wendo dahoni ho. Mwende mwanike mdzadze fe yasinye, djendo hamba mumnike dhahabu, djendo hamba, ha, sha rimnika hasinye. Izo djuka dzarimwambiyeni. Ye directeur wahe Meki de Moroni. Ye Meki yo tsi ndo yaho wanduzanyu. Ye gouvernement yo tsi yahanyu. Undo upeu yaho wanadamu ikao wadjihantsi. Djuma udhulumu, bahe maraya wadaza, ye ma journaliste fantôme yadaza, mbazi hanyu za hanyu. Kamtsonesa uka we mwadani he mwanamshe hanyu. Ye pvanu juzi bo mapirate ya shonga. Mtsodjuwa nyontsi piya. Mhimi. Mkauhima à 100%. Ya urongowa nayi. Hosoni mwa fundi watru Djibril. Leo kamtsudjuha. Harumwa shirika la kamili la daula. Lirengo ze mali za wana Komori. Ra dhahabu ra mapesa. Ye directeur wado hamba ukaya ye dhahabu kwatsuiwona. Ukweli ulo yapvo nda ubo wa Komori. Utukufu ulo yapvo nda ubo wa Komori. Halafu ko wandru hama nda wawo baze hanyu. Sha karina mbani nafasi. Directeur Maïhomed de Moroni, riya Mnyezi Mungu, rahedja ka trop tard. Haka wa udziro wahanyu nyi wanadamu ikao nyi uka harumwa ezi, nyi uone ladha, ne ze mali za wandru, mrenge ya ukaya pvala zila zahanyu, mduwaza ukaya ngamdjo wasuli ya riumba. Ye mwanamshe hatru mumwambiya ndrabo. Wala mumnika délai. Ye mwanamshe hatru, ye mwanamshe ikao yo uka manga. Yadjihundra yabaki Moro, yabaki Komori. Wakati ikao mumwambiya le 30 et le 31 août. Ngamdjo mnike mapesa yahe dhahabu yahe, hau ye dhahabu yahe. Mdja mumlatsiza wakati, wakati ikao ngufanyo hazi, habaki Moroni pour rien. Habaki Moroni pour rien. Ye hazi yahe ipviri, comme ça, habaki ho mumrende cinéma. Mdja mdo hamba rika mna ushinda mlipve dhahabu. Mekiya kamili, mtsona hata honte, mtsowona hata haya. Mtowa mapesa yahe meki, mnike salaka nde Komori, na pvala nganyina deni. Ya Latwif, ya Latwif. Finalement, mdjuha, mwamba ngamdjo mwatsahe dhahabu. Mwende mhuluke na uparo djokeri, mnikiwa gari, hau katikati, wambe ngwanradjezo unike bisikileti, c'est impossible. Na mretse cinéma. Pvanu hayina pvanu pvwahiya udhulumifu. Ipvanu karitsina pvanu pvwalo madhwamana ma responsable. Ikao wadjo uka digne. Wadjo uka wanadamu wa kweli. Sha wanadamu wadjo udjihantsu ke isha hao ndrabo. Isha hao udhulumifu. Isha hao wabazize. Izo djo kwandza rimwambiye. Izo djo kwandza rimwambiye nyi Mec de Moroni. Ranyi wanashe hatru ma responsable mlo yapvo. Rawe directeur. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngamdjo udiwaza wala ngamdjo ulawa harumwa dunia inu. Un jour ngamdjo waswila mumbani. Kena ukiri rimbeni nafasi mdjihentsa pvo djuma udhulumu. Ye mwanamshe hatru zinu mali zahe. Wale dhahabu yahe. Yeka ngapvo Wakomori wako u déposer. Hawakubali dhahabu wapve ho meki. Wamba ngwandzo mapesa ndo wafanye hazi. Hau mapesa djwabo commerce. Marahaba mendji Fai Faruk. Owendji wakohenda ho meki, wobala ze dhahabu zahawo, wende warenge mapesa wadja wawaha, waundu. Wende warenge mapesa ili wadja wandjia harumwa ndzia za namna za utsaha maesha. Mec, mon frère Félix, linu djumba la Wakomori la uhantsi mapesa na dhahabu, comme banque. Hama banque yo ani, lo djumba spécial la uhantsi, o Wakomori wadongoenda uhantsi ze mali zahawo. Dhahabu, pesa, tout ça. She mwanamshe hatru Moroni, ngammonao rihimo pvanu ruwanilia. Wanadamu wontsi pia. Wanashe hatru, ngedjamba wanashe hatru. Wapvo harumwa mdji mtukufu wa Moroni. Nasi wanilwa nasi wontsi pia. Ketsina Mngazidja, ni Mndzuwani, ni Mmwali. Ngedjo rambe Maore. Leo zidjile mwanamshe hatru, ngardjo mwambiyani, nyi gouvernement. Namriye Mnyezi Mungu. Be ye mana directeur yafanyihe lilo. Ye mana directeur yafanyihe lilo. Ndapvo yadjuwa kapvatsi mahakama. Ndapvo mlo harumwa ezi. Ndapvo mdjidjuwa ya ukaya ona. Le gouvernement on gère. Ye gouvernement ngiyo hatru. Hukaya mrenge ntsi mateka, vous faites ce que vous voulez. Na mkera dhiba mitsi mruwa, hula na hunu. Ngami harumwa u défendre ze côté zontsi pia. Mdo hamba ngamwendao Dubai, hau mwende Dar es Salaam, je sais pas où, mwende mwado hulari, ngarende rahule pauni. N'importe quoi. C'est vrai, mon frère Félix, le chat. Wende directeur, wende directeur, mon frère. likao wahe directeur wa ho MEC. Yambiye mndru ka ye dhahabu ihibwa, ihibwa dje? Na pvo ze lakili wako ukana izo ndanyi madhwamana. Sha tsi nde magardien, wala lopvo mwangoni. Dhahabu ya mwanamshe, ya mwanamshe watru ihibwa dje? Yamba ihibwa ketsuone. Ya Latwif, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ketsina nde mahakama, widzi. Ketsina nde maministre, ngwao wedzi. Ketsina nde MEC, widzi. Yende heli jusqu'à quand? Halafu udziro, kamtsuona hata mba mndru ndi journaliste yahima ya défendre mwanamshe hatru. Riwono nono, ye makata kaudo djuha yo rauwa. Fundi Djibril ni fundi Djibril. Leo za bandru tso udjuha bo nono. Waonesa ka kweli wo watwaniya. Waonesa ka kweli wo ukoza na ndiza hundra mndru. Wala ze média fantôme za Komori ne ma journaliste fantôme. Ye mwanama Ubeid. Nyontsi piya, za bandru mwatsuparo djuha mwaonesa utukivu. Ne dhahabu yahe mwananyasi mwanamshe hatru. Ikao yazalihana mo mdji wa Moroni. Yadhulumiwa ne directeur no wandru hazi wo MEC. Za bandru mwatsuparo djuha mwazonesa. Sha nyontsi piya mbazi hanyu. Haukaya we directeur. Ye mba directeur yahe, yo maudu ngudjo irantsi. Ngaruhambiyao directeur. Redjeze dhahabu yahe mwanamshe hatru. C'est impossible, mon frère le chat, il peut pas être en détention parce que inu gouvernement ikao la plupart ya wanadamu wao, ce sont des gens ikao wandzo wadjimilikishe. Pvanu Komori yahatru ketsina nde wale wa gouvernement, ketsina mwanama Félix nde wale ma ye gouvernement, ye daula haki fantôme, ketsina ye ma opposition fantôme, ce sont des gens qui volent. À chaque gouvernement ilo Komori, wawontsi piya utsoka wedzi. Kwadjaparo fikiriya maraya, wala nde population. Sha leo ndrongoo hama nda zinu watsuparo ona. Ye ma journaliste, ne ze média fantôme, ziko urongoa harumwa réseaux sociaux. She mndru nko mwishe azirongoa. Ustadhi Fahardine, wo upande mwanamshe wo hodhulumiwa. Ya Latwif. Halafu mdo djuha mdo ambe uka ngamwendao mwatsahe pauni. Hamnikani pauni. Finalement mdjihundre, mdo hamba ukaya karina ushinda rilipve dhahabu iyo, n'importe quoi. Epvo mtsudjo shinda mwalipve dhahabu, ndo udjuha. Mwende mwarenge mapesa ho MEC, msaidie sala kanti hatru. Na pvanu nganyina dene. Subhanallah. Ya Latwif. Ngarudi rimwambiyeni. Directeur wa ho MEC, wona haya, zihutushe, utowe ye dhahabu yahe mwanamshe hatru. Hauka ngarimwambiyoni, wallahi na Mnyezi Mungu. Si c'est comme ça. Si c'est comme ça. Ngamdjo peye shero somo Mnyezi Mungu. Ngamdjo peye shero somo Mnyezi Mungu. Hauka pvanu walo harumwa taabu, ndo wahibao wana mbuzi, no wana ndrovi. She mabwidji luxe. Félix, chez nous, les grands voleurs, les ministres qui volent, les directeurs qui volent, on le respecte. Mtukufu, tukufu, avec le respect. Sha yo udjo hibe mna ndrovi, hama nde makaseti yala. Waka urenge mndru ikao hari hahibiya mndru mdzadze. Portefeuille, wahimi wamfilme. She wahiba wadhulumu ntsi kwadjaparo wafilme. Karidjo mwambiyani. MEC de Moroni, namwone haya. Ba ntsi dhahabu wanu kwadjadja wamwambiyani ngwarengao mapesa. Wamnikani wakati ikao iyo dhahabu yindji. Iyo dhahabu yindji. Waono ya ukaya karitsu ihantso dahoni. Ba iho ngedjo ka en danger. Vaut mieux ridje rihentso MEC, ike bien protégé. Yapvo waka uhentso MEC, waka udo liba. Sha mdja mrenge dhahabu finalement, wadja djwa tsahe dhahabu yahawo kayitsi. Ketsi pvanu. Yihiba, yahiba ndo. Yahiba ndo. Ya Latwif. Ngarimwambiyao ni ya ukaya. Namtowe dhahabu. Namtowe dhahabu. Wala ngarambiwa Komori ntsi piya. Hayini ulo na dhahabu MEC nende yayitunde. Hayini ulo na dhahabu MEC nende yatunde. Mtsinike wandru confiance. Yo ulo na mba dhahabu kadjihentsiza. Mdru natsirenge dhahabu hende yanika mavayu. Mdru natsirenge dhahabu hende yanika wanadamu ikao watsuna hata hikima. Mdru natsirenge dhahabu hende yanika wanadamu ikao watsuna hata confiance. Wandru ikao wanika dhahabu ya wandru, wasubutu nda irengo ndo hamba kayi dhahabu ihibwa ketsuoneha. Eya ihiba ndo. Eya ihiba ndo. Yapvo mdzima harumwa nyi mazefu. Finalement, karina ushinda rilipve. Iyo nde message djo mwambiyani, karina uza umwambiyani hena wakati. Haukaya i problème yahe ntsi yahatru heni yatawaliya mbapvi hanu, yalomba shefu, ngutsongo dhulumu maranya. Mimi ntsuona wakati ndjo uhende hata, nami mdzadze hangu mba dhahabu ilo meki. Yaha. Hau yeka ngena mna riali ulo meki. Wallahi, rangu apvasa rizamba ugandju mwa be maturamu, enda rangi mna riali wahe piya, enda yatsibe ngama, ho dahoni ya isise. Ngandjo ambia mdzadze hangu, yeka hatriya dhahabu ho meki, hau ngena mna riali, yadje yarenge, ende yahentso dahoni. Wandru wende wahibo dahoni ça va. Sha hata meki, pvwalo ma sécurité, na milango ya blindé, na cage vraiment spécial, ngehiba odje, ngehiba odje. Halafu kamdja paro na mwanadamu yadjuha ya revendique, yaonese utukivu unu, sha wabazi hanyu piya, makariboshi, mwanadamu watsuna ta imani, ngamwambiyaoni. Karina umbani nafasi. Nasi on va faire tout. E maraya warenge mali yahawo piya. Ngarambiao nyi maraya wa Komori. Heni ulo na mna riali na dhahabu nende ya mtunde. Wala na mdo tunde banadamu wangu wa changeo. Ça se pourrait wafanye trafic ya ize dhahabu izo. Warenge zuma watriye. Hau wamnikeni dhahabu fantôme. Iyo nde pvondze kwazina be maraya wa Komori. Na mwendo meki mtsinika tamba confiance. Honu nule namba dhahabu. Ngadjo ka ngapvo taabu harumwa entsi. Mndru kana mba dhahabu katsina tambashwa. Ngondo hatriya, harenge mapesa. She mwanamshe hangu, kadjakana besoin he mapesa hanyu. Mwanamshe hangu kadjakana besoin ya pare. Hauka hadjimilikisha. Katsutabiha. Mdzadze wahe nguyenshi, ngwaenshi normal. Haukaya, wabuwe meki iyo, mbaba hahe. Mbaba hahe mwinyi humzaya nde yabuwe meki wakati kao yika association. Wale meki iyo waibuwa mbaba hahe. Mbaba hahe mwanamshe hangu we, yadhulumiwa. Yadhulumiwa ze mali zahe. Ne dhahabu yahe. Yaitwa meki yamba ketsuone. Wabuwe meki mbaba hahe Moroni. Mbaba hahe nde wandise meki iyo. Yapvo nyi mwadja pvo nyi wandru wa nyumeni. Nyi wandru ikao kamtsudjuwa kamba ndrongo. Ndjamnikwa dhwamana, ngamlao. Kamtsusikiniya. Karidjaziya apvo. Ngamdjo mwambia nyi ya ukaya. Namrentsi ze mali zahe maraya wa Komori. Heni udjo kana mba poste ya ndo himida Mnyezi Mungu. Yarentsi o udjandja. Mrentsi o widzi. Mrentsi o upeu. Mrentsi o udhulumifu. Mdo djuwa ya ukaya shefu udjuwa hufa. Gardien udjuwa hufa. Mtiti udjuwa hufa. Mdru udjuwa hufa. Sontsi piya ngadjo rantsi dunia inu. Ze dhwamana zanyu ngamdjo enda mwado uzisiwa. Mdzima ha mdzima ubangweni kiyama. Ngamlao harumwa sujet mwanamshe hangu nidje, harumwa sujet ndrwadjina ya mwanamshe hangu ulo yapvo nidungu. Mwanamshe ikao, watukufu, ika mdrumshe yahundru ndola, yo uhimidiya Mnyezi Mungu. Baba, alhamdulillah. Ngasina mwanamshe hatru ikao, ye mwanamshe hatru uwo, hahundru mwanamme yamba ngwandzo yamlole. E mwanamshe hatru hambia e mwanamme uwo ya ukaya, yeka ngonandzo mi ngamina mbaba. Eka ngonandzo mimi ngamina mbaba. Ntsina hata taabu. Para mbaba hangu ba nge Komori, umwambe ukaya ngwandzo unilole. Hupara mbaba he mwanamshe. Humwambia mbaba he mwanamshe uka ngamwandzo mwana haho nimlole. Na haina mbaba yapveshewa ndola ni mdrumme, yo udjuwa kabale mwana hasa ngudjuo nge au courant. Eke mwana nge ravi. Eza djiri hindri. Eza fanyishiha, ndo ukaya Mbaba shamwambia ukaya, ntsina hata taabu. Ba ike ndapvasa ngodjo djuwa ulole e mwana hangu. Y a pas de souci. Ola mwanamme hambia ola mwanamshe, ola mdzadze, mbaba he mwanamshe hapara ola mwanamshe wahadisi. Wahadisi, ola mwanamme hambia mwanamshe ya ukaya, yapvo ibidi rilolane, wakaza wo usiku. Kaya pvwe vendredi djao ngamdjo dja ndjeni mulole. Na mwangalie mwanamshe ikao katsina besoin ye mahari laha. E mwanamme hamba ngudjo pvehe mahari usiku ndrwadjina. Juste ya bale wandzani wadje watrie ifungo. Sha ngamdjuwa ondola shikomori. Ye mwanamshe yo udjitoleya, hadjigaspiller, hafanya hula, harengeza hula, hafanya harama, la tabu, halindi bwana harusi. Reke mwanamshe, yahwambiya, yakazo usiku. Reka ndawo mwanamme, sha harumwa ndola, yo ukazo mwanamme. O usiku, ka ngamdjo hulola usiku kadha. O usiku ukadhi uziwa bo Wakomori. O udziro hindri. Bo usiku wakaziwa, e mwanamshe hatru ha préparer tout ce qu'il faut. Ngulindo bwana harusi. Ne famille yahe. Hau ne wandzani wahe wadje watrie ifungo. Bwana harusi baanda kuna hwenda, pare mdrumshe waho ye mardi. Pare mdrumshe waho ye mercredi. Pare mdrumshe waho ye jeudi. She mdrumshe waho uhantsi hata ye vendredi uyo. Kudja djitekeleza. Kumpare mdrumshe, ah, samahani, dabala, za wadjiri djau, ngodjo nswamihi, dabala mimi ndjaka prêt, ya Latwif. Ola mwanamshe, zimdérange, hamwambiya ola bibi harusi, baanda ndjadja leo ngamdjo dja maudu fomontsi. Bibi harusi, ye yafanye ko ngwandzo yandje ndolani. Ha accepter ye fomontsi. Ola bwana harusi, hapare fomontsi kadjenda ngwambo nswamihi, dabala sitofikiri kaila bêtise. Ya Latwif, bêtise ya ndola, bêtise ya harama. Harende bibi harusi nayi deux fois. Hamzinisa. E mwanamshe ulo na hikima. Ngudjo kubali ya rulewa ni mdru hama nduwe tsena. Yidja bwana harusi, bibi harusi. Hatroubleha, hadérangeha, raili haono ya ukaya. Ye shwaba hashimuhimiliya, wakati kao ye mdzadze mzaya mwana, hahundru mdrumme ngudjo ndja harumwa sitara, ola mdrumme kadjende vendredi, hawarende cinéma, ola mdrumme hadja tsena kadjenda, ye samedi, hawarende cinéma. Yapvo efasira yapvo, mrentsi tranquille, d'abord déjà usa humdémoraliser esprit, humenye fikira, usa humenye akili, katsina mwanadamu ya mwana wa pewu duniani, hama ndawe bo mwanamme. Eza djiri hindri. Ola bwana harusi harudi tsena nguparo ola mwanamshe. Yo mtrouble, ngamhandzo, nsamihi, swali swala za suna, swali swala za masihu, uombe Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ausamihi, bo chéri, rantso usi, e mwanamshe amba nilawe. Ntsuhutsaha tsena. We mwanadamu wa pewu. Ye mbaba hangu ngamdjo mwambiya. Ye famille hangu ngamdjo mwambiya. Raili, rikaza unlole vendredi kudja nlola. Rikaza udje, hudja kudjadja. Ye vendredi. Tsifanya zindru za bure. Ye zindru zila huna be ukaya. Baanda hupréparer harama. Ngamdjo dje fomontsi. Ye fomontsi ila kudjenda tsena. Subhanallah. Baanda kudjenda. Yapvo ye mwanamshe yeye, ngudjo hunika uaminifu, yeka hunika uaminifu yapvo isho shonga. Eza djiri hindri, ndo urespecte mwanamme kakari mvumbuwa. Haukaya, rirespecte mwanamshe kakari mvumbuwa. She mwanamshe nge pvanu ngunidungu. Nge pvanu ngunidungu. O udziro nguwo daho. O udziro nguwo ukaya, jusqu'à maintenant. Ye mwanamshe, mwanamme ngu harceler mwanamshe. Bo she nsamihi, bo she ngamhandzo, bo she nike chance. E mwanamshe, tsishiye izo yamwambiya. Hamba ntsuhutsaha. Husa unimenye esprit. Ntsina wakati ndjoka uparo djo usamihi. Wala ntsina wakati ndjokana confiance ya. C'est normal. Wo mwanamshe ala hitima ndo udjo nika mdru confiance mwanamme lelo. Sha baanda hahweleza. Hahweleza, ngomtabisho, ngomdéranger, ngotsongo mpara, kutsumba nafasi, hahwambiya makalima mendji, wallahi na Mnyezi Mngu, yeka tsi husamihi, yapvo ngamdjo ni hurende cinéma. Iyo ndele mwanamshe hahwambiya, yeka tsi husamihi, yapvo izo ngapvo ndja husamihi. Nirentsi tranquille utsinipare, hahurumiya wanu, hahurumiya wandzani waho, ukana mwambiye mwananyanyi, ba izo yanirenda, ntsina udjuwa nimsamihi. E makalima e mwanamme wamba ngwambo hindri. E makalima e mwanamme wamba ngwambo kayo. Hayi, pvale mana natsudje vendredi, ndapvo ikao, e mwanamshe ndiye yakazo usiku, sha mi ndjakazo usiku. Yeka e mwanamshe yakazo usiku, wo mwenyi hwamba ukaya, o usiku wo ntsina nafasi. O usiku wo ntsina ushinda. Nge ndzira mbe pvo mwanamshe yamba wendo wakazo usiku. Yapvo karadhi bo mtukufu. Ndo hukana baraka. Ye mwanamshe wapvo yahambiya, nire ntsi nda izo wanire nda ntsina udjo hunika uaminifu, ntsina confiance yaho, ikaubidi uziye. She zimtabisha hindri ne zantabisha hindri. Ndapvo wa Marcel tsishiya piya ze vocal. Sha avec le respect, je te respecte. Parce que mu respecte wanadamu wontsi piya. Tsishiya makalima wayamba piya. Ngomsupplier, ngamrambo ukaya, idjo mkinishiha hukaya ngawe na sentiment yahahe apvasa. Idjo mkinishiha ka apvasa ngawe sérieux. Idjo mkinishiha ka apvasa, ani, nguwambo kweli. Ça arrive. Yo udjo mkinishiha. Mndru hakana mdrumshe. Hutabishe mdrumshe. Ne mdrumshe nguhandzo. Ye mdrumshe katsuhuturuku. Hukontenye humtabishe ntswa pvili. Ba nde mdrumshe nguhandzo. Rangu apvasa, ntsutsaha nihuone. Pvahe mwanamme udjo, hayi we mndru wa fahami, utsowona, utsowishiya, ngodjo nturuku ndaho. Wakati lawe urabweke mwanamshe nge sérieuse. Elle t'aime pas. Parce que hasa découragé, ha taabu. Yo udjo mkinisha mwanamme haka sérieux. Chérie, donne-moi une dernière chance. Chérie, comprends-moi. Ngam amini ke mwanamme, mimi Turamu. Ngam amini ukaya heli naishiye makalima mwanamme hamba. Ça se pourrait qu'il est sérieux. Idjo mkinishiha ka ngu regrette. Idjo mkinishiha ka ngazimtabishao. She mwanamshe, katsina uaminifu, mndru tsi mndru. Mimi ngamuamini hauka tsishiya makalima mane yahaho wayamba, wallahi roho yangu inambia ukaya ngo regrette. E roho yangu inambia ukaya sûr et certain, ngwandzo umleleza kweli. Sha, humzinisa, kado mwado. E mbaba hangu djwambia mbaba hindri. Bo pa, kadjadja parce que hakana problème, sha madudu yanilolao. Idjo deuxième jour kudjadja. Yapvo ngudjwambia mdzadze, mbaba hindri. Mbaba hangu djwamba bo mwana apvo ngamwandzo mumzinise. Yapvo mimi ngedjo mkinisha ka eze samaha uzipvehao, zo za kweli. Sha baada ngutsaho samaha. Ngizo ngezimkao uhitsa shahuri mwanamshe kahaishiya. Parce que ngutsongona ukaya izo blabla. Baada ngwambo nisamihi. Djuha uswali swala za sunna masihu ngodjo pvuha usihu. E mwanamshe ngono ukaya, ngomtruyo lakile harumwa mashishiyo, djuma umrenda nayi, hauhurenge pinezi, hauhurenge mkasi ngwandzo mpvule dzinyo. Hauka ngu senti ukaya, qu'est-ce qu'il me dit ? Le moment que tu peux m'épouser, t'as fait un rendez-vous gâche, on a tout gaspillé, t'as pas venu. La deuxième fois, t'as pas venu, t'as gâché tout, tu penses que je vais te donner confiance ? E mwanamshe uno ukaya ntsunika uaminifu. Na idjo mkinisha, ngamrudi na be idjo mkinisha ka wewe, ngawe sérieux. Apvasa idjo mkinisha ka ngawe sérieux. Hauka hoishiya ze vocal za. Wallahi, ngamrambo ukaya ngawe sérieux. She mwanamshe kana ushinda huamini, ya unike uaminifu. Yapvo ho hudja ndje nuhambiye mtukufu. Ne message mwanamshe wangu akaundruma ndje nuhambiye. Uziye utsimtabishe ba kana uparo djo kade nawe. Wala kana uparo djo helewa. Haukaya humtrahi, harumwa ndola ikao hafanya harama, ha préparé, hambiyo wandzani wahe, ye famille yahe piya ika au courant, wakaudi ndadje umlole, kudjenda, kudja djiprésenter. Deuxième fois, kudja djiprésenter tsena. Yapvo yeye ngono ya ukaya, bo Tura nsaidiye bo mwanamme hangu Turamu. Wambiye mwanamme woyi bimana nadja nahwambiya, ngamdjoka kuna mvumbuwa, hauka mi ntsuhudjwa sura ya. Ntsuhudjwa sura ya. Kadjanonesa we, sha ze vocal zahaho, tsizishiya. Bo mfwariyao, na yeye nguhambe ukaya ntsuhutsaha, tsina uparo shila nihutsahe, heze biwa nirenda, heze taabu wanifanyiyazo. Baada huntrahi harumwa ze ndola kudjadja, tsi gaspiller pour rien. Hahurumiya mwandzani waho, hahurumiya wandru, kutsukiri waelewa. Haono ya ukaya vaut mieux nambiye Turamu, basi asipure yaone ukaya nge sérieuse. Kana udjuwa yadje pvahanu pvwafungwa mabuzi. Yahafa, yadje yafungwa tsena. Haono ya ukaya vaut mieux Turamu yahurongoza, ba murongozo mtukufu. Ça se pourrait que ngo regrette hudjo handza mndru, ye mwanamshe wayi umlole. Hudjo handza utimizi izo amba ngofanya. Sha, yeye rangu yaniruma, apvo ngamwamini ukaya yeye kana uparo djo elewa tsena, kana uparo djo helewa tsena, haukaya kapvatsi makalima tsumweleza. Naye hamba non, haukaya ha souffre, katsina confiance, katsina uaminifu, baada humtrahi deux fois, wakati wa bidi ndo wamlole kudja djiprésenter. Yapvo bo mhuu wangu, mwanama, mtukufu, ngamhusuplie mda hukana baraka. Tsaha mradjina ba, eka yende hata mwanamshe oyi hahukubalia. Wallahi ngudjo huhimisa ho mdru mdzima. Yeka humanipule mwanamshe we, humdungu humtabisha, humpapiza appel. Wallahi na Mnyezi Mungu, wallahi na Mnyezi Mungu mwinyi urumba, bo mwanamshe hangu, bo mhu wangu, e mwanamshe we ngudjo humete à genoux. Ngudjo humete, ani ngudjo humete en souffrance. Wakati kao hahwambia ukaya, bayi ketsende hata pvasa tsihukubalia, yapvo ndja hukubalia za kweli, ngamdjo dja, ngamdjo hulipva mbi. Yapvo wo mdru ibidi utlawe, ibidi utlawe, tlawa bo mdru hangu, s'il vous plaît. Hukazo usiku wende wamlole vendredi. Baanda kuna kahwenda, ibidi umpare mardi, ibidi umpare mercredi, ibidi umpare jeudi. Sha uhantsa te vendredi humwambia ntsuhudja. Na ula mwanamshe apréparé hindru. Ye famille yahe walido yalole vendredi. Humwambia narifanye fomontsi. Ye fomontsi kudjenda. Baanda kudjenda fomontsi. Kudjenda wamlola. Ye uhantsi ke mwanamshe ngudjo henda hata yahunike uaminifu. Yapvo rangu mwanamshe hangu yanipa. Yahurumia wangu. Utso uyelewa. Utso ukubali. Ye mana nambia ndjeno hambia ukaya. Mrentsi, pvangu mi ngamhuniko confiance. Takimi mwanamshe waho, nuhambie ukaya. E mwanamshe we ika hende hata hukubalia, yapvo ngudjo humete à genoux en souffrance. Hauka izo wafanya kana uparo djo hende hata yahuamini. Wala katsuhandza. Heza djiri, bahi ngamhambio tlawa mda hukana baraka. Bo wanawashe ngwao wendji. Sha heni mdrumshe udjo ka humtsaha. Fanya namna umwambie kweli. Umlole. Wende à rendez-vous. Hauziya watukufu. Upale mwanamshe hatru. Ndo wambie mwanamshe hatru ka force à toi. Wala ngamwambie utsende hata humdeya. Wala utsende hata humnika kalima mbi. Sha ndo ukaya. Baki uswali, Mnyezi Mungu ahupveshe daika lidjo uka djema, insha Allah. Nane mwana maweyi mwangu weyi, Mnyezi Mungu ambuliye mdrumshe wa ziyo na madji, yadjo urespecte mdrumshe uwo, sha yatsidje yamfanya malizo yahufanya, yakaza rendez-vous ya hosu kabine dja, yatsa nikahi, yakekende. Hauziya watukufu, ngarambiyao ye Mec de Moroni, ye directeur wahe Mec, ngaruhambiyao ka karina uhurantsi, wala karina uhulashe. Ze mali zilo yapvo izo ze mali, nde ze mali zaho wa Komori. Ye dhahabu yahe mwanamshe hatru, yapvo harumwa mdji wa Moroni, ngarudi ruhambiye. Towe dhahabu hauka yenyi nde mwarenga. Hauka wako kana ze laki le ndanyi, directeur ni madhwamana. Nasi ngarimwambiyao ni mtsende wa mdzadze hatru wakati ka wanahe kwatsi yapvo. Mdzadze hatru mdru mduhazi. Mtsende iho tsena. Izo mwahenda leo, hau mwaruma mdru, hau mwenda nyinyi. Mtsende wanahe kwatsutsaha. O wanahe kwatsutsaha. Ngamrudi nuhambi. Wala ze mali, ne ye dhahabu yahe mwanamshe hatru. O Wakomori ngwaruwanikao conseil wa réveiller, wadodjuwa ya ukaya, mtsinike Mec ya Moroni confiance. Ni directeur, ni nde ma responsable, wakati kao wao, ngwadjo ufanya malizo wafanye mwanamshe hatru, udjo mba tsi djaundu. Kwe mahakama ngwaonao. Ye ma avocat wa ruma wende la plupart yahao nusu yahao. Ngwaondo wa manipule wa ni directeur. Hawa manipule wa iho Mec. Kwatsu poursuivre ye mwanamshe hatru. Kwatsu dunge débat yahe mwanamshe hatru. Mwanamshe hatru aondo haki yahe. Hata mpaka nde yapvo. Ngaridjo hamba ezi ndo nayi. Ili Mnyezi Mungu yarinike taufiki. Ngaridjo hamba ezi ndo nayi. Ngaridjo hamba ezi ndo nayi, ne Mnyezi Mungu yarihifadhwi, yahifadhwi wanashe hatru, nasi ngarambao ye haki yahe mwanamshe Mkomori, iyo karina uparo djo irantsi, wakati kao wanu ndo warizaya, wanu wa mérite wa respectewa, nasi ngasi prêt ya ukite dunia inu, s'il s'agit mdru yafedhehi wanashe hatru, hau wadhulumu wanashe hatru. Nami ngamwambio ye ma journaliste fantôme, walo iho Komori, warentsi le penzelea, ba riwono wendji, wakaubabuha, wakau revendiquer, zinu kwadjarongowa wakati kao iyo hasara yaho Wakomori wontsi pia. Hata mpaka nde yapvo, ngaritsaho samaha, eka itsoka rindjia nayi, hau eka itsoka ramba nayi, rimwambieni ya ukaya, yao tsi nde malezi yahatru, sha ndo uhima pvanu, ruonese utukivu, ili mndru adjina uhundrwa ni taabu hama ndizo yakane hikima. Hata mpaka le yapvo. Bon, longue vie à vous et longue vie à nos sœurs comoriennes et nos sœurs mahoraises. Rimwambeni ya ukaya inni uhibbukum fillah. Ngarimwandzaoni ha sababu ya Mnyezi Mungu. Nasi karina paro djoziya ye haki wakati ikao mérité rimwanilieni hata makati ikao Mnyezi Mungu ngudjo ritamani.